Shalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami. I bas paksa enda, i bas penghujung tahun 2024, seh kami enda paksana kita ibereken Tuhan kesempatan lako sipakeken untuk merenungkan firman Tuhan i bas kita ngelakoken ibadah malam Natal. Kekelengen kami kerina, kemalemen ateta, keriahen ukurta, enda tetap sigejapken i bas Dibata nari rehna. E maka ula kita lupa meluangkan waktu yang sangat berkualitas kita pakai dalam persekutuan yang hidup bersama Tuhan. I bas kita ngikuti ibadah malam Natal, si renungken me firman Tuhan, si ipeseh kami erpalasken channel YouTube kami enda. Si pindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nemani kegeluhenta. Ertoto kita. Keleng atendu si mbelin, Tuhan, jadi persinget si mbelin man kami. Bereken kengasupen man kami, lako banci irenungken kami sada perbahanenndu si mbelin, lako iinget kami mulihi kerna keleng atendu si mbelin man kami kerina. Ajari kami Kesah Si Badia si erkuasa i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami i bas Tuhan, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti ibadah malam Natalta enda e me kap si menjadi invokasio Lukas 1 ayat 78, "Dibatangku perkeleng dingen dem perkuah ate, isehkenna pagi man banta sinalsal keselamaten." Lukas 1 ayat 78. Bage pe si menjadi palas pengogenta, Yesaya pasal 62 ayat 1 seh ku bas ayat 5, janah si menjadi bahan khotbah e me kap Matius 1 ayat 1 seh ku bas ayat 17. Janah sebagai bahan khotbah enda iogeken kami Matius 1 ayat 1 seh 17, bagenda katana. Enda me terombo Yesus Kristus, Yesus e me kesusuren Daud, dingen Daud e me kesusuren Abraham. Abraham e me bapa Isak, Isak e me bapa Jakup, Jakup e me bapa Juda ras senina-seninana. Juda e me bapa Peres ras Sera, Peres e me bapa Hesron, Hesron e me bapa Aram, Aram e me bapa Aminadap, Aminadap e me kap bapa Neheson, Neheson bapa Salmon. Salmon e me bapa Boas, Boas e me bapa Obed, Obed e me bapa Isai, Isai e me bapa Daud. Daud e me bapa Salomo, Salomo e me bapa Rehabeam, Rehabeam bapa Abia, Abia bapa Asa. Asa bapa Josapat, Josapat e me bapa Joram, Joram e me bapa Uzia. Uzia e me bapa Jotam, Jotam e me bapa Ahas, Ahas e me bapa Hiskia. Hiskia e me bapa Manase, Manase e me bapa Amon, Amon e me bapa Josia, Josia e me bapa Jekonia ras senina-seninana. Kalak enda nggeluh i bas paksa Israel ibuang ku Babel. Kenca lepas paksa pembuangen i taneh Babel e, ipupus Jekonia si Saeltiel, Saeltiel e me bapa Serubabel, Serubabel e me bapa Abiud, Abiud e me bapa Eliakim, Eliakim e me bapa Asor. Asor e me bapa Sadok, Sadok e me bapa Ahim, Ahim e me bapa Eliud. Eliud e me bapa Eliezer, Eliezer e me bapa Matam, Matam e me bapa Jakup. Jakup e me bapa Jusup, Jusup e me perbulangen Maria, arah Maria me tubuh Yesus si igelari Mesias si ipadanken Dibata. Jadi i bas Abraham nari seh ku paksa Daud lit 14 kesusuren, janah i bas paksa Daud nari seh ku bas paksa pembuangen bangsa Israel i taneh Babel, lit 14 kesusuren, janah i bas paksa pembuangen i taneh Babel nari seh ku paksa Kristus tubuh lit 14 kesusuren. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti ibadah malam Natal i bas tahun 2024, janah tema si ipeseh man banta kekelengen kami kerina e me kap: Raja Penampat si ipadanken Dibata. Salam mejuah-juah, selamat memasuki ibadah malam Natal man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. I bas kita mempersiapkan diri untuk merenungkan firman Tuhan, sebab kai pe si ilakoken kita, kai pe persikapenta, uga buena pendahin si menyibukkan diri kita, satu hal yang tidak boleh hilang dari kita adalah memahami dan mengingatkan kehidupan kita akan satu kebenaran firman Tuhan yang menjadi pegangan hidup man kerina kalak si tek man Dibata. E maka i bas ibadah malam Natal enda, tentu kekelengen kami kerina, enggo pulung anak-anakta, lit ka kade-kadeta ras kita, ras si debanna, bahkan kita lit ka leba mulih ku kuta kemulihenta, enda kerina mengingatkan kita sebagai anak-anak Tuhan, betapa pentingnya kita menghargai silsilah kehidupan kita, terombota. Engkai maka e penting? Gelahna kita sada ras si debanna ula lupa, tercipta lalap satu kekerabatan yang erat dan akrab, nggeluh i bas keleng ate si paguh, enda menjadi sada perayakenta nggeluh i bas doni enda. E maka kekelengen kami, tentu siidah Raja Penampat si ipadanken Dibata. Kai gunana Raja Penampat enda man banta? Sebab kita nggeluh i bas doni enda, labo kita ngasup nggeluh sisada. Sekuat apapun dan sehebat apapun kemampuan kita untuk menolong dan nampati kegeluhenta, la pernah e erbias-bias membebaskan kita dari segala kekhawatiran, ketakutan hidup yang boleh kita alami. Tapi penampat si tuhu-tuhu si ibereken Dibata man banta labo orang biasa, tapi sekalak raja. Enda me sebagai bukti dan jaminan keleng ate Dibata man banta nggeluh i bas doni enda. Kekelengen kami kerina, perlu kita melihat kembali kai si ituangken i bas kitab Lukas 1 ayat 78. Uga Sakaria dan keluarganya sangat berbahagia dan menanti-nantikan sekalak penampat si ipadanken Dibata arah kegeluhenna. Penampat enda menjadi satu kesaksian hidup bagi keluarga Sakaria, sebab si man alonkenna e i bas kegeluhenna labo padan teman-temanna, tapi padan Dibata si ialokenna i bas kegeluhenna. Bage ka pe menyikapi kegeluhenta, kita penting mengingat janji Tuhan. Janji Tuhan usur sikataken ya dan amin. Janji Tuhan itu pasti. Apa sih janji Tuhan bagi kita? Janji keleng ate Dibata man banta la pernah erleka. Janji penyertaan Tuhan man banta la pernah mobah. Keleng ate Dibata man doni enda iberekenNa Anak si Tonggal, gelah ise pe la enda cilaka, tapi ndatken keterkelinen nggeluh. Ini adalah janji dan jaminan hidup bersama Tuhan. Bage malemna ateta nggeluh i bas pimpinen Dibata. Bage malemna ateta nggeluh i bas Ia tetap mperdiateken kegeluhenta. E maka kai pe si terjadi, ula tumpat ukurta, ula bene ukurta, ula hilang semangatta. Karena malam Natal ini mengingatkan kita karena anugerah yang terbesar yang boleh kita terima di dalam kehidupan, yaitu kelahiran Raja Penampat e. Bage ka pe adi sioge i bas kitab Yesaya 62 ayat 1 seh 5. Kai si ipadanken Yesaya man bangsa Israel? Ini adalah satu penggenapan janji Tuhan bagi bangsa ini yang dikumandangkan melalui Nabi Yesaya, gelah bangsa enda i bas kecibal kai pe kegeluhenna, bangsa enda tetap memiliki pengharapan dan iman yang kokoh kepada Tuhan. Kerina padan si ibereken Dibata arah Yesaya enda nuduhkensa bahwa Tuhan tidak jauh dari kehidupan kita. Tuhan melihat segala situasi hidup kita. Kecibal kegeluhenta, kai pe si nanami kita, Tuhan peduli dan tahu tentang kita. E maka perpadanen Dibata man banta si iberitaken Nabi Yesaya enda, bangkitkan semangat kita, bangkitkan pengharapan kita kepada Tuhan. Malam Natal jangan biarkan berlalu dari hidup kita. Baba jabuta, sikapken pusuhta, sialoken me padan Dibata, i bas ngaloken sekalak Raja Penampat i bas kegeluhenta. Em kemalemen ateta. Bage ka pe, raja penampat si ipadanken Dibata e kekelengen kami. La terjeng enda hanya cerita demi cerita. La terjeng enda si erbanca ragu doni enda, bahkan orang menolak tentang keberadaan raja penampat e. Alkitab si menjadi bahan renungan kita di malam Natal ini adalah menunjukkan terombo Yesus Kristus itu sangat jelas sekali, sampai keturunan yang keberapa, sampai kepada Kristus datang ke dunia ini, jelas sekali. Uga enda terombo silsilah keluarga-keluarga si terlibat dalam kehadiran Kristus Yesus bagi dunia ini. Keturunan Abraham, Ishak, dan Yakub sampai kepada Daud, sampai kepada Yesus Kristus, itu menunjukkan kepada dunia ini, Raja Penampat si ipadanken Dibata e jelas datang dari keluarga yang sudah Tuhan persiapkan. Engkai maka enda iperjelas? Gelah ula kabar e ragu dan diragukan. Tapi kabar kehadiran Raja Penampat e jelas teridah bagi kesaksian Pustaka Si Badia. Ula kita bagi kalak Jahudi meragukan hal yang tidak mereka mengerti, tapi kita diberikan pengertian agar keraguan kita hilang dari kehidupan kita dan hati kita, termasuk iman kita. Mengikut Kristus sebagai Raja Penampat, jangan pernah ragu. Tetapken ukur, pepaguhi kiniteken, gelah malam Natal ini adalah malam Natal yang indah. Raja Penampat akan diberikan kepada kita. Siapa yang bisa menolak, siapa yang bisa melawan? Karena Tuhan menganugerahkan itu sebagai bukti kasih-Nya kepada dunia ini. Tunjukkan iman dan percaya kita, keleng ate kami. Gelah Raja Penampat e reh ku doni enda la sia-sia, tapi kita respon dengan sukacita dan hidup bersama Tuhan dengan rasa syukur, memiliki pengharapan, iman yang kuat, dan selalu berpegang teguh terhadap janji-janji Tuhan yang Dia nyatakan bagi kehidupan kita. Ula ragu-ragu, ula mbewat-mbewat, ula kita la reh ku bas perpulungen ni Tuhan, gelah sirayaken kerina malam Natal, malam yang syahdu, malam yang indah, Tuhan akan berkenan selalu menolong kita. Selamat mengikuti ibadah malam Natal, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Keleng atendu si simpar ialoken kami i bas geluh kami, Bapa. Ajari kami tetap mpermuliaken Kam, gelah ermulia Kam i bas kerina kecibal geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton si endesken kami ku lebe-lebendu. Amen.